Zingsang pha cin ah a muak numsa ing. Tuni January ni 11, 2023. Tuni zingsang in ah nisim kha thaza ding in ah a thulu in ah bang hiam cih leh a gualzopa i ngetna cih thulu ahi hi. I Lai Siangtho mun i bek khempeuh in ah simkhawm ni. Isaiah a lian 40 a neu 29. Amah in a thazawmte thakhauhsak a, a thanei lote a thahatsak hi. I Lai Siangtho simna tungtawn in biak Pasian in thupha hong buaksuk ta hen. Amen. In tuni zingsang in ah bang thu tawh tha la khawm ding hiam cih leh Topa in ah eite in ah eite i hih zawh lohnate hong hihsak zo hi. Ama i gualzawhna tawh hong tuam zo hi cih thu tawh kikum suk ding hi hang. In i theihsa bang ah Topa in ah ei mihing mawh nei i nu masa i pa masa ahi Adam le Eva mawhna sungah a kiat a kipan in ah ei pen a si mi, a si thei mi, a si ding mite i hi hi. I piancil a kipan mawhna tawh a kidim a si ding a a piang limlim i hi hi. Bang hiam cih leh i nu masa i pa masate mawh nei na hi khin limlim ahih manin ah a si ding i hi hi. Ahi zongin ah Pasian in ah ama itna eite tungah hong lak in ah ama itna i sungah hong guang in ah ei mawh nei mite pen hong it lua mahmah ahih manin ah a tapa neihsun, zan in ah zong i gen khin a, a tapa neihsun singlamteh hong piakna tawh eite itna hong lak ahihnate i phawk thakthak dingin ah nisim in ah kiphawk thaksak nuam hi hang. In Topa in ah a si ding kim lai eite hong honkhia in ah a maimang ding tawntung sihna a puk a beimang ding kim lai ama i tapa neihsun hong piakna tawh eite itna hong lak ahihnate i phawk thakthak dingin ah tuni in ah kideih hang in ah in eite in ah mawhna tate i hih mah bangin ah natna satna tawh kituak in ah genthei mangbatna, cihmawhna, lungkiatna, thanemna tawh nisim in ah i nuntakna tuate tawh i tuak kha hi. Khat veivei ciangin lungkham mangmangin bang hangin hih bangin ah piang zenzen hiam, kei tungah bang hangin kei hi sese hiam, bang hangin kei thazawngkhal deuh ka hiam, bang hangin kei tungah natna hong tung deuh si e, midangte cidam a, Pasian a thei lah hi lo, Pasian a bia lah hi lo, amau lah cidam in ah bang hangin kei Pasian muang ci, Pasian bia ci in ah bang hangin kei cina den ka hiam, bang hangin ken thupha ngah lo ka hiam, bang hangin hih bang tuahsiatna thuak den ka hiam ci in ah khat veivei ciang i nuntakna i tuah hamsatnate tungtawn in ah Pasian tungah a dotna kidong thei hi. Pasian aw, bang hangin hih bangin ah tuak ka hiam? Why? Bang hangin hih bangin ah piang hiam ci in ah kilungneu kha kun in ah Pasian tungah kithanem thei hi. Ahi zongin ah hih bangin ah i thanem laitakin ah i phawk dingin ah bang hiam cih leh i Lai Siangtho mun mah bangin ah amah in a thazawmte thakhauhsak a na ci hi. I thazawm mahmah laitakin a thakhauhna khempeuh a zo khin Pasian i Topa Jesu i phawk ding tuni in ah kiphawk thaksak nuam hi hang. Amah in leitung nangawn zani a gen sa mah in ah sihna nangawn a zo khin Pasian ahih manin ah hih ei thazawmna ah hong gualzawhpih zo lo ding hi cih i muan ding a, amah tungah i zuat ding kisam hi. In eima i le eima tha tawh hih i hamsatnate nawk zo lo in ah thanem in zawngkhal ing i cih laitakin i thanem mahmah, zawngkhal mahmah i kisak laitakin ah Pasian in ah eite hong huhna dingin ah a hun hoih penpen hi cih phawk in ah i thanem kim lai mah, ut lopi mah, lunglut lopi mah Pasian tungah thu ngen nuam lopi mahmah in ah Topa aw, hih bangin ah hong pai ing, ka hih bangin hong pai ing, zawngkhal mah ing, hi zo kei ing ci in ah kisikna tawh i mawhna, i khialhna, mawhna koltanga i omna panin ah Topa aw, kei mawhna, kei i tha tawh hih mawhna panin ah suakta zo keng, kei i hanciamna tawh hih ka hamsatna nawk zo keng ci in ah Pasian kiangah va zuan lehang Pasian in ah ama i thakhauhna tawh ei i thazawmnate hong behlapsak inla thakhauhna hong pia ding a, i thaneih lohnate amah in ah a thathak tawh hong guan ding ahihnate tuni in ah kiphawk thaksak le kitheisak nuam hi hang. In tuni in ah i gen nop a thubulpi in ah thanem zawngkhal ing na kici leh Topa in ah kei thakhauh ing, ka thakhauhna kong pia ding hi ci in ah kamciam hong pia hi. Tha nei keng, kei cimawh ing, zawngkhal ing, mawhna pi mah tawh kidim ing, mawhna tawh kidim ing, ka mawhna tam lua hi na ci a na zawngkhal a na nem a leh Topa in ah tua nangma thanemna, Calvary a itna tawh, a sisan tawh, a nuntakna tawh hong leisa, hong thuhsaksa ahih manin ama tungah zuan, amah in thakhauhna le thahatna, mawhmaina hong pia ding hi ci-in ah tuni-in ah kiphawk thaksak nuam hi hang a, mimal kim i biak Pasian in thakhauhna, thahatna hong pia in, mawhmaina hong pia ngiat ta hen ci-in ah thungetna kong pia hi. Bek khempeuh in ah Topa in thupha hong buaksuk ta hen. Amen.